Buyurıñız, keçiñiz, oturıñız. Başıñıznı apparatqa yaslanıñız, lütfen. Er şey güzel, siz de sağ oluñız. Anjela, saña zamet, mına bu mektüpler acil bir şekilde yollanılması kerek. Eger bizim reislerimiz yerinde olsa, imzalap ketir, saña zamet. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, ağa. Hoş keldiñiz. Sağ ol. Buyurıñız, ağa. Qızartmaya bir parça. Bir parça. Meselâ, qızartmaq içün bu kibi yerler yahşı olur, antrikot yeri, kemikli, kemiksiz. Bu sırt yerinden de güzel olur, yumşaq olur. Buyurıñız, ağa. Çoq sağ oluñız. Daa keliñiz. Hayırlı künler. Size hayırlı olsun. Arttaki saçlarnı azçıq uzunca qaldırsaq olurmı? Olur. Bir, eki, üç, dört. Uzanamız, qolumıznen uzaqqa uzanamız. Deñiştiremiz ayağımıznı, endi sol ayağımız köteremiz. Sol tirsek, yumruq ve el. Bu nasıl? Bursa. Bu? Araba. Bu? Köpek. Bizim ana tilimiz er yerde, er vaqıt yañğıramaq kerek. Şunıñ içün men öz işlegen yerimde er vaqıt ana tilimizde laf etmege tırışam. Çünki milletimiz er angi zenatta olsa da, öz ana tilini mıtlaqa yaşartmaq kerek. Bizim halqımız Özbekistan, Tacikistanda yaşadıqta, sürgünlikte, 60 yıl içerisinde kendi dilini coymadı. Eger biz Vatana qaytıp, kendi dilimizi ğayıp etsek, ne yazıq olur bizim alimize. Öz vatandaşlarnen, öz milletnen ana tilinde laf etmege tırışamız. Yani tilini canlandırmaq içün. Çünki laf etmesek, ölmeycek til. Ana ve bita olaraq bala ve torunlarıma ana tilini sevdirmek borcum sayam. Men bilesem, bazı ana-babalar tek oynamağa degil ve öz balanı ana tilimizni bilsin dep bize ketireler ve bize bu pek müim ve biz hoşmız. Bütün quvetimizni, küçümizni buna beremiz, ana tilimiz yaşasın dep ve balalarımız bilsin ve biznen bu dülber tilimizde biznen beraber laf etsinler.